Мысалы, қазір, ана германский не кремдер алып атыр ғой, бетті тартатын, әжімді құртатын. Ал мына бетті тартып, әжімді құртады, ағартады. Табиғи түрде. Ал бізде енді осы Мағыстаудан келіп жатырмыз, ем қонама деп, шипа қонама деп. Мұнайшысыз ба? Көптің, жоқ пенсионермін қазір. Мұнайшы мен мұнайлар. Бәріміз пенсионер? Тазауанға, Аважыстуға. Ояқта күн ыстық па қалай? Атырауда қандай? Атырауда күн бізде құбылмалы, қазір 23 градус, жаңбыр жауып отыр қоймастан. Мен дейтін Ақтаудың портта аржағы. Мен қайсысың? Құлайын шастырым. Күндігін бүгін тұрған. Күндігін бүгін тұрған. Күндігі екі рет шестір ма? Қызанақшы мұрады. Азанда бір рет шемен. Үстінгейін. Үстінгейін. Үстінгейін шпейм. Үткені тамақтың алдында шу керек. Бізді ақырге қоймай. Екі сағат бұрын. Азанда ішеңіз қанды да тазалайды, ағзаны да тазалайды, иммунитетті көтереді. Жаңағы бүткіл тошқы-тошқы нелеріңіздің бәрін оятады, клеткалардың несін оятады. Жоғын әлі біз кешегендік қой. Неге кірген жоқ бұл? Сіздердің кегендеріңізді көп болды ма? Біз күнде болып кегенімізге. Ақтаудан жалпы. Өзіңізге не шай керек, софит шай деп. Бетіңіз тазарып қалған сияқты ма? Қарап кетіп отыр бетімнің.